ayúdeme, doctor. Estoy enfermo, solo pienso en sexo y por las noches no duermo en sexo. Sexo manual, sexo. También en sexo oral y anal. Ah, y en sexo vaginal, que no está mal. Voy a contarle a grandes rasgos mi caso, escuche. Que ya desde pequeño fornicaba con mi osito de peluche. Y a mis compañeras de la escuela les decía que mi semen era bueno para sus muelas. Y claro, ellas huían. Menos una superguarra que siempre me la comía, doctor. Y me aconseja, si hasta tengo fantasías con enanos y con viejas y con seres deformados y tullidos y con fijas, con el ano enrojecido y mi corazón palpita y del pecho se me sale cuando tengo fantasías con enfermos terminales. ¿Qué me dice? Y un escroto con sus huevos y un prepucio corroído por el sebo y la necrofagia. ¿Nunca se lo han dicho? El morbo de comerte un buen cadáver en un nicho y el sexo en alta mar con fornidos marineros. O mi perra solo mía y me la follo cuando quiero. Profesor de facultad elegante y exigente, desvirgando jovencitas que quieren sobresaliente, doctor. ¿Qué me receta? Pastillitas de colores, unos strippies y buen pete después. De garito en discoteca a probar. Rejas húmedas o secas que le coman los cojones. Que berré de la euforia y ahora sígame contando, continúe con la historia. La zoofilia, la coprofagia. Poderte despeinar con vientecillos de araufagia. El esclavismo, más sorprendente. Fimósicos lastivos haciéndose de vientre y pajilleras. De marqueses arruinados, orificios entre rojos y morados. Fanáticos del recto, excéntricos vicarios que coleccionan tampas y compresas urinarios. No, no soy distinto, soy como ellos. De tanto mamar pollas tengo dislocado el cuello y las dos manos llenas de callos. Ayer me hice 10 pajas y por poco me desmayo. Y me gusta que me peguen, no lo vamos a negar. Y una buena lavativa que me ayuda a defecar. La hemofagia, la urofilia, el fishpacking más cruel. Rociando con calviva a las fans de Luis Miguel. Doctor, ¿qué me contesta? Conoce los caritos de la calle y la ballesta. Los animamos, vamos un rato. El whisky es garrafón pero los polvos son baratos. Sí, somos iguales, nos mola el vicio. Es el sodomizado hasta perder todo el juicio. Por fin encuentro un compañero de aventura religioso del dolor y la locura. Probar las fantasías que son inconfesables. Imágenes prohibidas, pasión incontrolable. Esquizofrenia con nodrizas y imbéciles. Una arritmia de sufrir flagelaciones. Un cilicio torturándome sin tregua. Jorobados que me chupan con sus lenguas. Escalpelos para disección de escrotos. Urnas vaginales preparadas para el voto. Seminaristas que salen en revistas demoníacas. Hijas de artistas doblemente penetradas por sudacas. Y saltimbanquis y bacanales. Mujeres con sorpresa, ancianos liberales. Estrupris el sonar en los dibujos animados. El príncipe valiente eres el príncipe del sado. Tiene pimastia con pendones operadas. Y condones con su leche condensada. Folclóricas ajadas, lanzadores de flemas. Miss España que me ofrece sus servicios por un tema. Y mucha zorra, mucha niñata. Y mucha loca insatisfecha y mucha pija mojigata. Y qué solvencia, cuánta belleza interior. Y mucho hijo de puta, te lo digo yo. Y famoseo, y extraperlismo. Y trapicheos del negocio del glamour y del cinismo. Y picoletos, hasta la bola de perico. Y quinceañeras, pajeando a nuevos ricos. Y una flor en el trasero y una grapa en el capullo. Y un pendiente en los cojones que lo llevo con orgullo. Y dos por uno, en rectoscopias. Y gatillazos, en boca propia. Autoses que delatan vejaciones inhumanas. Que Adán le meta a Eva por el coño la manzana. Defecaciones, aspersiones con orina. Metiditas, sobre el horno en la cocina. Y entre el gas y los fogones cuando estés más despistada. Una chispa inoportuna y te mueres calcinada. Y mucha fiesta, y mucha orgía. Cipotes gigantescos de agentes de la CIA. Eres mi alumno, aventajado. El doctor vicio te enseña el pecado. Con mis recetas, yo te estimulo. La primera es un paraguas por el culo. Ana Rosa Quintana. Ay, ¿cómo me pones, marrana? Es que hay vicio. Vicio. ¿Me has escuchado ya? Ya está grabado. Nada, tomar por culo.